Ал-Имаму Гъазалияс бицулеб буго нилъее кин как балеб абун. فنقول, нилъеца абизин, حقك, дур хӀакъила, إن كنت, мун ватанани, من المريدين للآخرة, ахират букьарал муридзабасан мун ватананила, ай тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав чиясдасан. أن لا تغفل, мун гъафуллъунгутӀи вуго, أولا, тӀуцеве, عن التنبيهات التي في شروط الصلاة وأركانها, какил шурутӀазулъги арканазулъги ругел танбигьатал кантӀизариялдасан мун гъафуллъунгутӀи вуго. Ай жиб-жиб рукну, жиб-жиб шартӀалъулъ ругел, жинда лъазе кколел жалаздасан гъафуллъунгутӀи вугила, ще жинца алхӀам цӀалулеб бугеб, щиб жинца цӀалулеб бугеб, ще рукугӀ гьабулеб бугеб, щиб жинца рукугӀалъул цӀалулеб бугеб, жив гьел жалаздаса гъафуллъунгутӀи вугила. أما الشروط السوابق ила, дов какидаса церехун жал ругел шурутӀал, فهي, гьел, الأذان, азан буго. Гьаниб азан какил шурутӀаздасан кколаро. ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола, азаналдаса мурад кколила гӀущве, какил шурутӀасан ккола гӀущве. Гьелъ абуна, فهي الأذان, гьеб кколила какил гӀущвеялъе гӀаламат жиб букӀиялъ как ахӀи, гьелъ хъвана ал-Имаму Гъазалияс азанин абун, как ахӀин абун. Какил шурутӀасан кколеб ккола тӀуцебесеб азан, как ахӀи. والطهارة, гьединанго рацӀцӀалъи гьабигийила, какдаса цере жал гьарулел какилъе лъугьинегӀан цеве. РацӀцӀалъиги нилъеца бицана гьеб букӀулевлъи каки чури биххиялдасан, ва гьединанго гьеб рацӀцӀалъи букӀулевлъи чуруклъиялдасан, ратӀлилъ бугеб букӀа гьеб, черхалда бугеб букӀа гьеб, как балеб бакӀалда бугеб букӀа гьеб, нилъеца церехун рицунарал. وستر العورة, гӀаврат бахчиги буго чияс, ай бихьинчиясул гӀаврат ккола, цӀинуги цадахъ, цӀиналдаса накуялде щвезегӀан, ай накуги цадахъ. Гьебги нилъеца нужее бицунана жиндир бакӀалда. ЧӀужугӀадамалъул гӀаврат ккола чӀужугӀадамалъул гьумерги кӀиябго кверги хутӀизегӀан. Цогидаб гӀаврат ккола. Ва какида жаниб кӀиябго кверги гьумерги хутӀизегӀан чӀужугӀадамалъул цо расгӀаги баккизе бегьуларо, гьеб бакканани чӀужугӀадамалъул какги малъуларо, гьединанго тӀавафги гъолъул малъуларо ШафигӀи мазгьабалда жаниб. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, какидаса къватӀиехун чӀужугӀадамалъул гӀаврат щибха кколеб абунани, чӀужугӀадамалъул гӀаврат ал-Имаму ШафигӀиясда аскӀоб кӀиябго кверги ва гьединго гьумерги хутӀизегӀан цогидабщинаб бакӀ гӀаврат ккола. Гьеб кӀиябго кверги гьумерги гӀавратлъун ккола, гьелъ фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб бугунани, фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб бугунани, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Букьараб жо фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб шаргӀалъ гьеб гьукъула, гьумер букӀа гьеб, букьараб гьумер гуреб цогидаб букӀа гьеб, ще фитна жиб букӀи халабун чӀваялдаса жиб Къуръаналда жаниб какараб: «الفتنة أشد من القتل», фитнаила чӀваялдаса жиб кӀудияб бугин Аллагьас, кутакаб бугин Къуръаналда жаниб жиб рехсулеб бугеб. Гьелъ وستر العورة, гӀаврат бахчиги гьеб ккола какил шурутӀаздасан какилъе лъугьинегӀан чиясе къварагӀулеб. واستقبال القبلة, къиблаялдехун гъавуссиги ккола, ай КагӀбаялъул рахъалдехун, гьелъул гӀайналде, ай бихьулеб КагӀбаялде вусси ккола якъиналда, гӀагарида гьеб бугунани, зануялда рикӀкӀадегӀан вугунани гьев чи, ай жакъа къуялъ нилъ Кавказалъул ракьалда ругел гӀадамал КагӀбаялдехун русси ккола занияб куцалъ, ай гьадин бугин абун ижтигьадияб нухалда нилъеца балагьи гьабун. Жакъасеб къуялъ гьелъие гӀемерал ресал руго нилъеда лъазе, интернеталдасан чанго батӀа-батӀа программаби руго нилъеда лъазе кӀулеб. Ва гьединаго компасал абун жал руго нилъеда лъазе кӀулеб, нилъер кинха букӀулеб. ГӀемерисел машгитал рала гӀедегӀун цо ресалда вуго чияс гӀарацги кьун, цинги къалъудехун буси буссунгутӀиялъулъ авалалда фундамент тӀулаго миллат гьабуларо, ахиралда дов машгит бан лъугӀараб маха дагӀбади букӀула цуяв дуехун усун, цуяв дуехун усун, азарго батӀаяб къибла букӀула цо машгиталда жаниб. Гьелъ авалалдаго мухӀканлъи гьабизе ккола. Ва нилъеда лъазе ккола рикӀкӀадегӀан ругеб заманиялъ нилъ гьеб бугеб рахъалде руссани гӀулевлъи, гьеб бугеб рахъалде. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб. ГьедагӀан гьелда тӀад фитнаги дагӀбаги гьабизе ккараб масъала гуро кколеб. والانتصاب قائما, Гьединанго каки шурутӀасан ккола какилъе лъугьинегӀан цеве жив эхетун вукӀи. Ва нияту, гьединанго ниятги ккола. Гьеб ккола какилъе жив лъугьинегӀан цеве жив эхетун чӀи жив. Гьеб ккола эхетун чӀи, ва нияту, ниятги ккола эхетараб маха жинца гьаби, амма жив гӀодове къулун вукӀадго жинца ният гьабуна, Аллагьу акбар абизеги абун жив вахъана, хадув какилъе лъугьана, гъодинан как чиясул малъуларо. Эхетараб заманаялъ букӀизе ккола ният. فإذا سمعت, дуда рагӀараб заманаялъ, نداء المؤذن, как ахӀулев чиясул ахӀи, فأحضر في قلبك, дуца дур рекӀелъе щвезабейила, هول النداء يوم القيامة, къиямасеб къоялъул ахӀиялъул хӀинкъи рекӀеде щвезабе. وتشمر, дуца рукӀги гуре, بظاهرك وباطنك, дур загьир-батӀиналдалъун, للإجابة, жаваб гьабиялъе, والمسارعة, дуца хехлъи гьабиялъеги, доб какил ахӀиялъе жаваб гьабун. فإن المسارعين إلى هذا النداء, гьаб нидаалде жал хехлъулел гӀадамал жаваб гьабиялъе, هم гьел, الذين гьел гӀадамал ккола, ينادون жододехун ахӀулеб къиямасеб къоялъ, باللطف гурхӀалиделъун, يوم العرض الأكبر къиямасеб къоялъ. فأعرض قلبك, дур ракӀ дуца баккабахъе гьабе, على هذا النداء гьаб ахӀиялде. فإن وجدته, дуда доб ракӀ батананила, مملوءا بالفرح والاستبشار, рохалидалъун жиб цӀураблъун, مشحونا, гьединанго жиб цӀураблъун, بالرغبة, хьул лъеялдалъун, إلى الابتدار, доб какие жаваб гьабун какде иналде, فاعلم, дуда лъай, أنه يأتيك النداء بالبشرى, дуда лъайила къиямасеб къоялъ духъе ахӀи бачӀулеблъи рохалидалъун. Мун дуниялалъул рукъу Аллагьасул рукъалдасан гьаракь рагӀараб заманаялъ вухарав киниги, къиямасеб къоялъ духъе бачӀулеб ахӀиги жиб бачӀулила рохалидалъун. والفوز, кверщел батиялдалъунги, Аллагь разилъиялда ва гьединанго алжаназда, يوم القضاء, къиямасеб къоялъ. ولذلك, гьелъ قال صلى الله عليه وسلم абуна: أرحنا بها يا بلال. Дуцайила нижее рахӀат гьабейила بها гьеб какидалъун, я Билал, абун. أي أرحنا بها وبالنداء إليها, дуцайила нижее рахӀат гьабейила какидалъунги ва какиде ахӀиялдалъунгийила. إذ كان قرة عينه فيها صلى الله عليه وسلم, аварагасул ракӀ гӀурцӀи жиб букӀанила какилъ. Ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам какилъе лъугьараб заманиялъ, жиндир кинабниги рукьиги ракӀ гӀурцӀиги гьелъулъ букӀанила ще? Какилъе лъугьи жиб букӀиналъе гӀоло жиндир Халикъ БетӀергьанасда цеве жив чӀелъун. Ва гьеб буго инсанасе бищунго тӀадегӀанаб хӀасуллъулеб макъам. Ва амма ат-тӀагьарату, тӀагьарат абунани, рацӀцӀалъи абунанила, فإذا أتيت بها, мун гьеб тӀагьараталдалъун вачӀанани, рацӀцӀалъиялдалъун, في مكانك, мун вугеб бакӀалъулъ, وهو ظرفك الأبعد, гьеб кколила дур бищун рикӀкӀадегӀан бугеб зарф, ай дуца жиндил как балеб бакӀ. ثم في ثيابك, цинги мун вачӀанани, дур ратӀлилъ дуца рацӀцӀалъ гьабиялдалъун, وهي, гьебги, غلافك الأقرب, дуде гӀагараб чехоллъун жиб кколеб. ثم في بشرتك, дур тӀумалдалъун мун вачӀанила рацӀцӀалъиялдалъун, وهي, гьебги, قشرك الأدنى, дур бищунго гӀодобегӀанаб хъал, فلا تغفل, мун гъафуллъуге гьелщинал церехун ругел жалаздалъун мун вачӀараб заманаялъ бакӀалдалъунги, чехулалдалъунги, бищунго цинги гӀодобегӀанаб хъалалдалъунги, فلا تغفل, мун гъафуллъуге عن لبك, дур ракӀалдасан, الذي, гьедине гьеб ракӀила, هو, гьеб, ذاتك, дур хӀакъикъатлъун жиб бугеб. وهو, гьебги, قلبك, дур ракӀ кколеб. فاجتهد, дуцаги цӀакъ бахъе, له, гьелъие, تطهيرا, бацӀцӀад гьабиялъул рахъалъ, بالتوبة, тавбу гьабиялдалъун. РакӀ бацӀцӀад гьаби ккола тавбу гьабиялдалъун, ракӀ жиб гьечӀо чурулеб жолъун. والندم, пашманлъиялдалъун, على ما فرطت, дуца биччаби-хъанти гьабураб жоялда. وتصميم العزم, дуцайила гӀазм, дур къасд чӀванкъотӀи чӀезабиялдалъун, على ترك, дол ахтӀал мунагь теялда, мунагь хъусунгутӀиялдаги долде, في المستقبل, бачӀулеб заманиялъулъ. فطهر بها, ила, дуца гьелдалъунги бацӀцӀад гьабейила, باطنك, дур батӀинила, сундалъун, доб магӀнавияб рацӀцӀалъиялдалъун дуца бацӀцӀад гьабе, باطنك, дур батӀин, ай ракӀ бацӀцӀад гьабе. فإنه, гьебги, موضع نظر معبودك, гьеб кколила дуца жиндие лагълъи гьабулеб дур Халикъ БетӀергьан жиндехун балагьулеб бакӀ. وأما ستر العورة, гӀаврат бахчийилан абунани, жиб-жибалъул магӀна бицулеб ал-Имаму Гъазалияс. ФагӀлам, дуда лъайила, анна магӀнагьу, гьеб гӀаврат бахчиялъул магӀна, тагътӀияту макъабихӀи баданика гӀан абсарил халкъ, халкъ балагьиялдасан дуца дур черхалъул къабихӀал жал рахчи ккола. Фа инна загьира баданика, дур черхалъул загьирила, мавкъигӀун, гьеб ккола бакӀ, линазарил халкъи, халкъ балагьиялъе жиб бугеб. Фама балука, дур пикру щибила, фи гӀаварати батӀиника, дур батӀиниял гӀаваратазул дур пикру щибила бугеб? Ва фадаихӀи сараирика, дур жанисеб рахъалъул къабихӀлъалабазулги дур пикру щибила бугеб, аллати ла яттӀалигӀу гӀалайгьа илла раббука гӀазза ва жалла, Аллагь гурони жинде ваккулареб. Мун вугила гӀадамал балагьулеб бакӀ букӀиялъ загьир бахчулев, загьиралъул гӀавратал къабихӀал жал рахчулев. Жакъа нилъеда бихьула гьеб загьиралдаги гӀемерисез бахчуларевлъи, щай, хӀайваназде сверун рукӀун. Додинан доб загьир бахчулеб заманаялъила кинила дуца батӀин бацӀцӀад гьабилареб, батӀин дуца бахчилареб, батӀин дуца кинила бацӀцӀад гьабилареб? ХӀакъикъаталда гьеб дур батӀиналде Аллагь гурого цоги чиги ваккуларил. ФаахӀдир тилкал фадаихӀа бибалика, дуца дол къабихӀал жал дурго пикруялда чӀезарейила. Ва тӀалиб нафсака, дуца дурго нафсалдасан тӀалаб гьабе, бисатриха, гьел рахчиялдалъун. Ва тахӀакъкъакъ, дуцаги хӀакъ гьабе, аннагьу ла ястуру гӀан гӀайниллагьи субхӀанагьу сатирун. Ва дуеги хӀакълъейила, Аллагьасул балагьиялдасан сунцаго гьеб бахчуларила. Ва иннама ягъфиругьан надаму, гьеб чурулеб гуйла пашманлъиялъ, вал хӀаяу, ничалъ, вал хавфу, хӀинкъиялъ, фатастафиду биихӀдариха, дуца гьеб рекӀеде щвезабиялдасан пайда босула, фи къалбика, дур рекӀелъ, инбигӀаса жунудил хавфи, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул буял рахъи, вал хӀаяи, ничалъул буял рахъиялдасанги пайда босула, мин макаминигьима, жиб кӀиябго бахчараб бакӀалдасан. Ай инсанасда жаниб хӀинкъиги букӀул, инсанасда жаниб ничги букӀул, гьелъ абула гъол жал рахчизарун рукӀула гӀисянас. Инсанасул фитрат бахчизабун букӀулеб киниги. Мисалалъе босани, доб рахъдада жаниб букӀула цӀа жиб нахъе хутӀараб, доб рахъдаца жиб бахчизабун бугеб, амма гьури пун жиндилъ загьиралда хисабасе лъугьиндал байбихьула доб цӀидасан рекӀизе. Гьелъ абуна, мин макаминигьима, жиб кӀиябго бахчараб бакӀалдасанила гьеб бахъизабиялдасан пайда босула. Фатазиллу бигьа, гьелдалъунги гӀодобегӀан гьабула нафсука, дур нафс, ва ястакину тахтал хажалати къалбука, нечеялда гъоркь дур ракӀги чӀула, ва такъуму байна ядай Аллагьи гӀазза ва жалла, ва гьединанго мунги чӀула Аллагьасда цеве къиямал гӀабдил мужрими, мунагь гьабурав лагъасул мисалалда, ал-мусии, жинца квешлъи гьабурав, ал-абикъи, жив лъутарав, аллази надима, жив пашманлъарав, фаражагӀа, цинги жив вуссарав киналдасаго тавбуги гьабун, ила мавлагьу, жиндир БетӀергьанасде, накисан раъсагьу, жиндир бетӀер гӀодобе къулун, минал хӀаяи, ничалдасанги, вал хавфи, хӀинкъиялдасанги. Гьедин гьабейила дуца кинабго жоялъул пикру, гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс бицулеб. ГӀаврат бахчи, жив вукӀунгутӀи цохӀо загьирияб бахчиялъ гӀей гьабун чӀулевлъун ва жинда лъай жаниса инсанасул жанир рехун ругел къабахӀлъалаби Аллагь жинде ваккулев цогидал чи раккичӀониги, жив вукӀине ккей жинца гьеб мунагь чури тӀалаб гьабун тӀаса инабулевлъун. Ва аммал истикъбалу, къалъудехун вусси абунанила, фагьува сарфу загьири важгьика, дур загьирияб гьумер дуца буссизаби ккола, гьумералъул загьир, гӀан саирил жигьати, цогидаб рахъалдасан, ила жигьати Байтиллагьи тагӀала, КагӀбаялъул рукъалде. Афатара, дуда ккезейищила кколеб, анна сарфал къалби гӀан саирил умури илаллагьи гӀазза ва жалла, доб ракӀ буссизабейила цогидал амрабасан Аллагьасде, лайса матлуба минка, дудасан тӀалаб гьабулеб гьечӀиланищила дуда бихьулеб? Гьайгьата, кисайилаха, дуда ккезейищила кколеб цохӀо загьиралда гьумер КагӀбаялде буссани гӀулин абун цогидал рахъалги тун? Гьайгьата, кисайила, фала матлуба сивагьу. Гьеб гуреб цоги мурад гьечӀилеб какидасан, ай батӀиналда мун Аллагьасде вусси гуреб тӀукӀалъ мурад гьелдасан гьечӀила. Ва иннама гьазигьи завагьиру, гьал загьиралила мун КагӀбаялдехун вусси, тахӀрикату лил баватӀин, гьеб бугила батӀин багъа бачаризабулеб бакӀ. Ва дабтӀун лил жаварихӀи, лугбузде гӀурхъи чӀвалеб бакӀги, ва таскину лагьа, гьел лугби чӀезарулеб жоги, бил исбати, чӀезабиялдалъун, фи жигьатин вахӀидатин, цо рахъалъулъ, хӀатта ла табгъи гӀалал къалби, рекӀеда тӀад дол лугби къусичӀого рукӀизе. Фа инна иза багъат, дол лугбийила къусараб заманиялъ, ва заламат, жинца зулмуги гьабураб заманаялъ, ай гӀурхъулъайги гьабураб заманаялъ, في حركاتها, жиндир хӀаракабазулъ, والتفاتها, жиб дубе-гьаниб буссиялъулъги, إلى جهاتها, жиндир рахъазде дубе-гьанибе, استتبعت القلب, ракӀ хадуб цӀалила, وانقلبت به عن وجه الله عز وجل, гьединанго жиб буссинеги гьабулила Аллагьасдехун жиб буссиялдаса. فليكن وجه قلبك, дур ракӀ букӀайила, مع وجه بدنك, дур черхгун цадахъила, черхалъул гьумергун цадахъ. Дур доб гьумер бугеб заманаялъила загьирияб гьумер КагӀбаялдехун буссун бугеб киниги, мун вукӀайила дуца батӀинги Аллагьасдехун буссизабулевлъун. Гьелъ нилъеца цебехун цӀалун ана Ибн ГӀумарицайила как балеб заманаялъ цебе Къуръан бугониги, щиб бугониги жо цебе толароанила, жив дувехун гьанивехун жинца машгъул гьавизе рес бугеб. Щибго жинца цебеги течӀого балаанила как, ще, загьиралда жиндир гьумер КагӀбаялдехун буссун бугеб киниги, батӀиналда ракӀги жиндир букӀине Аллагьасдехун буссаравлъун, гьелъ мурад какидасан, къалъудехун вуссиялдаса мурад гьеб ккола нилъер батӀин Аллагьасдехун бусси ва Аллагьасдехун буссиялъе кумек гьабулеб букӀиялъ нилъеда тӀад гьабуна нилъ КагӀбаялдехун руссулел рукӀизе. فاعلم, дуда лъайила, أنه كما لا يتوجه الوجه إلى جهة البيت, доб гьумер жиб буссулареб киниги КагӀбаялъул рахъалде, إلا بانصراف عن غيره, цогидалдасан жиб буссизабун гуруго. Мисалалъе босани, КагӀбаялъул рахъалде чи вуссизе ккани гьумералъул рахъалъ, рес гьечӀо дов цогидал рахъалги тун долдехун вуссичӀого. فلا ينصرف القلب إلى الله عز وجل, ракӀги Аллагьасде буссуларила, إلا بالتفرغ عما سواه, Аллагь гуреб жоялдаса жиб гӀицӀабун гуруго. Гьелъ ракӀ букӀизе кколила Аллагь гуреб жоялдаса гӀицӀ гьабуралъун. وقد قال صلى الله عليه وسلم абуна: إذا قام العبد إلى صلاته, лагъила какде вахъараб заманаялъ, فكان هواه ووجهه وقلبه إلى الله عز وجل, цинги فكان هواه, досул бокьулеб жоги букӀун, ай дов гьетӀулеб жоги букӀун, ووجهه, досул гьумерги букӀун, وقلبه, досул ракӀги букӀун, إلى الله عز وجل, Аллагьасдехун жиб буссаравлъун. انصرف, дов какидаса жив вуссулила какибан, كيوم ولدته أمه, эбелалъ гьавураб махалда релълъун, ай мунагьал чураравлъун жив вуссулил. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мисал бачана, къуй щуго как балев чиясе какиги чурун, къуй щуго нухъа чурдулев чиясда тӀад чуруклъи букӀулищин абун. Къуй щуго нухъа чияс какиги чурулеб бугунани, къуй щуго нухъа Аллагьасда цевеги эхетулев вугунани ва хӀузур-адабги цӀунулеб бугунани, гьеб как ккола нилъ квешиялдаса нахъ чӀвалеб как. Амма какде вачӀулаго, каки чурулаго, досул 20-25 минут ине буго, как бан досул лъугӀулев вуго 2-3 минуталда жанив, гьев ккола гӀабдал. Гьесул мисал ккола жинца тӀохде лъезе мали меседил гьабураб, жиб-жиб малиялъул гӀучӀги жавгьарал рекьун жинца гьарураб, амма тӀох минаялъул жинца тарав, тӀад жуги кквечӀого, тӀад шиферги кквечӀого, тӀад махги кквечӀого, цӀадакь. Гьесдаса кӀудияв гӀабдал дуниялалъул рукъов вукӀизе рес гьечӀо. ГӀемерисел нилъер какал гьедин рагьулел руго. Гьелъ нилъеда бихьула, нилъер каказ нилъ мунагьаздаса нахъ чӀвалел гьечӀеблъиги ще, щайгурелъидал нилъеца доб как гӀемер гӀедегӀун баялъ. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нижее абизе букӀаралдасан.